Æja, Rafn, þetta gekk ekki í kvöld. Þú lést nú hafa eftir hér í lok október að titilvörninni væri lokið. Þið spiluðu eins og á móti ÍR og þar sem fenguðu okkur 30 stig. En þið fengu nú ekkert á okkur mjög mörg stig í kvöld, en þið skoruðu heldur ekkert voðalega mikið. Nei, leikur var nú nokkuð hægur, sko, þannig að meðast varnarleikur nokkar að vera slagur. Og það sem kannski verra var að sóknarleikur okkur var þannig að við leiðum að vinna boltan í á hættilegum stöðum. Þannig að þeir gotu hlaupið svona auðvitað körfu á okkur sem mjög regla. Ég tók eftir að þú leifir átti hérna gott samtal undir lok leiksins, viltu eitthvað tjá þig frekar það? Nei, ég veit það ekki. Ég tók okkur svona mestmegnis að hafa reynt að vera róleg og ef að fólk vill segja mér að ég sé að röfla og væla, finnst það bara að vera þú veist, einhvers konar samskipti sem við eigum að hafa okkar á milli, þá er bara allt í góð. Þetta eru fagmenn og frælreyndir dómarar og ég er bara að segja hvernig góð samskipti að vera á milli dómar og dómar og við erum það að fara henni. Þeir flautuð ekkert mjög mikið í kvöld, svona báðu megin, fannst manni? Ég varst að leikurinn bara alls ekki verið að hýta dæmsir. Við uppskarum nákvæmlega eins og við sáðum og við hafum að vera svona soft og við töpuðum öllum návíum og sóknin hreinlega bara skapaði okkur ekki tækifæri það nærri körfinni og varnaskilið þeirra brotnaði aldrei það illa að þetta líti út fyrir að vera villur hjá þannig að það ekkert upp á það klæða. Grindarnir spiluðu mikill ákveði í vörninni. Kannski sló okkur út af laginu okkar? Við höfum verið að leggja upp með og það hefur eiginlega verið þannig að við höfum svona tími verið að leggja línuna hvað það varðar í síðustu leikjum og það hefur verið dæmt ansi mikið á okkur svona í okkur leikja og okkur bara hefur þótt að vera allt í lagi en núna bara tóku þeir frumkvæði og hérna gera það vel og þegar við svona ætliðum okkur eitthvað að reyna að stíga upp að reyna í línu þá bara vorum við klaufalegir og já, við erum glæðum að líka sem þú bendar á okkur voru við. Það bara hannig, takk fyrir við talið.